rođeni sa ekranom u ruci, odrasli sa lajkom umjesto zagrljaja, njihovo detinjstvo aplaudovano, njihovi dani scrollovani, njihova istina često izgubljena u filterima. Oni znaju sve o algoritmima, ali ne znaju kome da kažu da ih boli. Znaju kako da edituju video, ali ne znaju kako da objasne šta osjećaju. Generacija Z nije izgubljena. Oni su neshvaćeni, osetljivi, povezani, umorni, budni. Oni traže smisao, traže istinu i više od svega traže da ih neko vidi. Zamislite svet u kojem je prvo pitanje deteta, a koja je Wi-Fi šifra. To je generacija Z. Ako ste rođeni od kraja 90-ih do početka 20-ih, verovatno vam je prva igračka bio tablet, a prva rečenica sadržala reč YouTube. Ova generacija nikad nije znala za svet bez interneta, pametnih telefona i Google pretraga. Milenijalci pamte zvuk biranja modema, generacija Z pamti samo swipe, scroll, tap. Njihovo detinjstvo je obeleženo ranim selfijima, u lošoj rezoluciji, školskim tabletima, Zoom učionicama, YouTubeom kao zamenom za dečije emisije i TikTokom kao priručnikom za sve, od kuvanja do terapije. Zašto je to važno? Jer način na koji odrastamo oblikuje kako mislimo, volimo, radimo i da, patimo. Generacija Z je naučila da se izražava preko emotikona, da uči kroz memove i da raspravlja o mentalnom zdravlju javno, dok im prethodne generacije još uvijek šapuću nemoj da te ko čuje. Odrastati kao generacija Z nije isto što igrati se lastiša na ulici. Odrastanje je za njih značilo globalne krize u direktnom prenosu, ratovi, klimatske promjene, pandemije, eksploziju informacija, više znaš, više anksiozan postaješ, preopterećenje izborima, ko si, šta voliš, čiji si algoritam i stalnu digitalnu izloženost, tvoj profil, tvoj brend. Njihov svet nije stabilan, on je brz, fluidan i promenljiv. Sve se menja iz dana u dan i baš zato oni razvijaju potpuno nove veštine, fleksibilnost, emocionalnu pismenost, brzo učenje, empatiju u digitalnom formatu. Pa ko su oni stvarno? Neki bi rekli razmaženi, osetljivi, ne znaju šta hoće, ali stvarnost je dublja i zanimljivija. Ovo je generacija Z. Svesna sebe, pričaju o anksioznosti, terapiji i granicama bez srama, doduše preko interneta. Tehnološki samopouzdana, nisu samo korisnici, već i kreatori digitalnog sveta. U borbi za pravednost, glasni su oko društvenih tema, bore se za prava, ravnopravnost, ekologiju. Ne veruju autoritetima zato što tako treba, već traže autentičnost, traže smisao, traže informacije, otvorena i fluidna po pitanju identiteta, karijere, pogleda na život. Zapravo, možda je najbolje opisati generaciju Z kao generaciju koja preispituje sve i svakoga. Zašto učimo ovako? Zašto ne možemo da pričamo o mentalnim problemima? Zašto ste stariji ljute kad tražimo da budemo i srećni, a ne samo imaš posao i ćuti? Zašto je sve to važno? Jer su oni ogledalo društva koje je napuklo i pokušavaju da ga zalepe na neki svoj način. Jer donose sve ono o čemu smo ranije ćutali. Ranjivost, pitanja identiteta, emocionalnu istinu. Jer su prvi koji otvoreno kažu ne želimo da budemo mašine za produktivnost. Želimo da budemo ljudi koji dišu, osjećaju i povezuju se. Oni nisu savršeni, ali baš zbog svojih mana, osjećaja, izgubljenosti, ali ogromne želje za autentičnim životom, generacija Z može da promeni pravila igre. Za mentalno zdravlje, za empatiju, za celo čovečanstvo.
Zamislite sljedeću scenu. Mama donosi bebi igračku, beba pokušava da je zoomira prstima. To nije naučna fantastika, to je stvarnost. Generacija Z ne pamti vreme bez ekrana. Njima je tehnologija prirodno okruženje kao voda ribama. Ako su milenijalci morali da nauče kako da koriste internet, generacija Z ga koristi instinktivno, kao da su rođeni sa Wi-Fi signalom u pupčanoj vrpci. Njihov prvi kontakt s digitalnim svetom dešava se ranije nego s biciklom, knjigom ili čak punom rečenicom. Digitalni urođenici su deca koja su odrasla sa pametnim telefonima kao produžetkom svoje šake, društvenim mrežama kao dnevnikom, a algoritmom kao digitalnim savjetnikom, terapeutom, DJ-em. Dok su njihovi roditelji učili kako da prilože fajl, generacija Z zna kako da montira video, koristi veštačku inteligenciju, pokrene online peticiju sve pre nego što napuni 15 godina. Oni ne prate trendove, oni ih kreiraju. Više od 65% mladih iz generacije Z veruje da mogu naučiti bilo šta putem YouTube-a, od sviranja gitare do rešavanja anksioznosti. Da li će TikTok ili YouTube uskoro izdavati diplome? Generacija Z se povezuje s vršnjacima širom sveta, igraju igrice sa nekim iz Japana, uče jezike preko aplikacija, razmenjuju memove koji premošćuju kulturološke razlike. Oni razumeju da svet više nije granica, to je mreža. Verovali ili ne, TikTok može biti mesto emocionalne podrške. Nađeš video, anksioznost nije tvoja krivica. U komentarima 300.000 ljudi koji pišu isto, drži se. To nije površno. To je nova forma digitalne empatije. Prelistavaš Instagram. Svi su lepši, uspešniji, srećniji. Ti si u pidžami, jedeš keks. Dobrodošao u realnost digitalnog poređenja. Filteri stvaraju svet koji ne postoji, ali tvoja psiha ne zna razliku. Koji je rezultat? Anksioznost, nesigurnost, osjećaj da nisi dovoljan. Klik za sreću, notifikacija, mini eksplozija dopamina, ali sve se brže zasićuješ. Kad lajkovima meriš vrednost, svaka tišina postaje neprijatelj. Digitalni overstimulans stvara probleme sa pažnjom, strpljenjem i stvarnom povezanosti. Na mrežama imaš 1000 prijatelja, ali kad padne mrak, s kim stvarno možeš da razgovaraš? Virtualna bliskost često skriva emocionalnu udaljenost. Zato sve više mladih osjeća da je uprkos mrežama ipak usamljeno. Da li je ovo blagoslov ili prokletstvo? Odgovor je i jedno i drugo. Tehnologija je kao alat, možeš s njom da izgradiš most ili da se njome udariš po glavi. Generacija Z ima priliku da bude najpovezanija, najinformisanija i najsvesnija generacija ikada, ali i najranjivija ako ne nauči da postavi granice i potpuno se prepusti informacijama sa interneta. Generacija Z ne skriva emocije ispod tepiha. Oni ih istresu na sto, fotografišu, dodaju filter i podele uz opis. Ovo je moj anksiozni dan, ali ja se borim i to je okej. Za neke stare generacije to je previše. Za ovu generaciju to je hrabrost, jer emocionalna osetljivost nije slabost, ona je alat, oružje i kompas. Zato je vreme da zaboravimo fraze tipa muškarci ne plaču, ćuti i trpi. Generacija Z zna da ako izraziš emociju, ona će te progutati iznutra ili što bi se reklo, mentalni slom nije trend, ali je nešto izuzetno stvarno. Da, generacija Z osjeća intenzivno, ali i svesno. Ona koristi reči kao što su anksioznost, emocionalni okidač, empatski umor, granične vrednosti i to sve usred školske klupe i na TikTok live. Međutim, šta to uopšte znači u praksi? To znači da oni znaju da osjećaju. Znaju zašto nešto osjećaju i žele da znaju kako to i da obrade. Možda nemaju rješenje, ali imaju reči i to je već ogroman korak i ogromna stvar. Ranije generacije osjećale su sve, ali nisu imale jezik da to izraze.
Generacija Z ga uči, koristi i deli. Na primjer, na TikToku možeš da pronađeš na desetine videa kako da znaš da si emocionalno preopterećen i šta da uradiš sa tim. I to od tinejdžera. Ali ne zaboravimo ovo. Ovo nije super moć bez posledica, jer visoka emocionalna svest često ide ruku pod ruku sa osetljivošću na bol sveta. Generacija Z vidi i osjeća sve. Klimatsku krizu, nepravde, nasilje, tuđe patnje i sve to može da ih slomi. A evo kako izgleda jedan tipičan dan pripadnika generacije Z. Probudi se, odmah proveri notifikacije, vidi vest o još jednoj tragediji. Uporedi se sa savršenim telima na mrežama i od njega se očekuje da bude izuzetan učenik, dobar influencer, aktivista i dobra osoba u terapiji i sve u isto vreme. A koji je rezultat svega toga? Pa u principu veliki porast anksioznih poremećaja, depresije, paničnih napada i osjećaja unutrašnje preplavljenosti. Zapravo istraživanja pokazuju da preko 70% generacije Z kaže da je iskusilo neki ozbiljan stres u protekloj godini. Možda više i ne pišu dnevnike u sveskama, ali i tekako izražavaju emocije kroz mimove, kroz storije sa citatima, kroz TikTok videe, te pevaju o svojim traumama, kroz emoji koji više liče na emocionalne reakcije nego da su samo ukras. A novi jezik emocija izgleda ovako. Ne mogu više, ima svoj emoji, smejem se kroz bol, ima svoj, preplavljen sam, previše misli, takođe ima svoj. A najvažnije, uče da budu autentični, a ne samo srećni i pozitivni, već i stvarni. Jer njihove emocije više nisu privatna stvar, one su sada već jedno kolektivno iskustvo. I šta sad? Treba li ih štititi ili učiti? Ni jedno ni drugo. Treba ih samo slušati, jer generacija Z pokazuje da ranjivost nije slabost, već most do razumevanja. Oni traže pomoć ako im je potrebna, ali ne zato što su slabi, već zato što su hrabri da priznaju da nisu okej. Njihovo geslo bi moglo biti prihvati emociju, razumije i reci je na glas. Zamislimo sledeću scenu. Devojka se sprema sat vremena da snimi 15 sekundi videa na TikToku. Savršen osmeh, idealan ugao, podešeno svetlo, objava. Gleda broj lajkova. Osjeća se vredno, posle 10 minuta, samo 3 lajka. Briše video, osmeh nestaje. To je već svet digitalnog samopouzdanja, gde broj lajkova nije samo broj, već i potvrda i ogledalo postojanja. Generacija Z ne pamti vreme kada si morao da izađeš napolje da bi te neko primetio. Danas ceo svet može da te vidi, ali ne kao stvarnog, već samo ako algoritam to dozvoli. U digitalnoj džungli vladaju filteri, ring light i jutarnje rutine koje traju 3 sata, teško je biti samo ti. TikTok i Instagram nisu više društvene mreže. One su jedna scena i pozornica, a svi mi smo publika i izvođači. Međutim, šta se dešava u pozadini? U pozadini se dešavaju neprestana upoređivanja. Tvoj život u odnosu na nečiji drugi highlight reels. On ima savršenu kožu, a ja imam bubuljice, brišem sliku. Savršena fasada, iza svakog posta često stoji anksioznost i nesigurnost. I verovatno gomila pokušaja i snimanja. Samopouzdanje je često na staklenim nogama, a danas si viral, sutra već niko ne pamti i slabo ko ti gleda. Algoritam odlučuje koliko vrediš i šta će favorizovati. Realnost generacije Z je da je ona generacija sa najvišim stopom samoprocene, istovremeno i sa najvišim stopom nesigurnosti, a paradoks, ne bih rekao, dobrodošli u svet društvenih mreža. Šta je tu važno da znamo? FOMO, ili ti fear of missing out, kao tihi virus u pozadini. Ne boli odmah, ali te izjeda polako. Vidiš storije. Svi su na polju, svi su srećni, svi nešto rade, pa ti u pidžami večeraš, jedeš hleb sa paštetom. Mozak ti šapuće, živiš dovoljno dobro, ne radim dovoljno zanimljivo, nisam dovoljan i nisam dobar. Ovaj fenomen stvara anksioznost, osjećaj pripadanja, kompulsivno proveravanje telefona. I dok tvoj realan život protiče, ti gledaš tuđi. Rezultat,
stalna emocionalna klackalica između svi imaju bolje živote i moram i ja da pokažem da sam okej, pa makar i ne bi. Međutim, šta je tu važno da znamo? Važno je da znamo da je potraga za identitetom u javnom prostoru jednako stvarna kao i potraga za identitetom u stvarnom prostoru. Zamislite da svaki put kad progovorite, ceo internet počinje da vas ocenjuje. Jer generacija Z je pod neprestanim reflektorima. Njihovo formiranje identiteta nije više samo pitanje introspekcije. To je javni proces. Danas identitet izgleda ovako. Ko sam ja? Kako izgledam dok o tome pričam? Da li sam dovoljno zanimljiv da to postavim online? Tako da identitet postaje editovan, brendiran i servisiran od društve. I sve je to okej, dok se ne izgubi granica između mog stvarnog i digitalnog ja. Međutim, gde je tu rešenje? Ne u bežanju iz digitalnog sveta, već u svesnom boravku u njemu. Generacija Z ne treba da odustane od mreže. Treba da nauči da bude svoja, čak i kada je svi gledaju. Zamislite sledeću scenu. Dete pada i pre nego što dodigne pod, tu je mama već s jastukom, tata sa pravnim savetom, baka s čajem i motivacionom porukom. To je helikopter roditeljstvo. Stalno nadletanje, stalno nadgledanje i spremnost da se interveniše na najmanju naznaku mogućeg problema. Naravno da roditelji žele najbolje svom detetu, ali problem je u tome što u toj želji često zaborave da je pad deo rasta. Ako stalno dete držimo u jednom mehuru sigurnosti, kako će razviti otpornost? Šta će biti kad se suoči sa prvom preprekom u životu i prvim problemom? Sad, ironično, generacija Z je često prezaštićena i emocionalno zapostavljena u isto vreme. Pa kako, pitate se? Prezaštićeni su kad su u pitanju fizičke, školske, društvene opasnosti. Nemoj da ideš sam, kakve su ti ocene, da li treba da ideš na privatne časove, zovi nas kad stigneš, javi da si stigao, ali emocionalno zapostavljeni zato što nema razgovora o osjećanjima, o strahovima, o anksioznosti, o sumnjama. Biće ti bolje, nije to ništa, samo se fokusira na školu. Generacija često dobije poruku, mi ćemo ti rešiti sve probleme, tvoje je samo da učiš i da si dobar. A za unutrašnje, pa snađi se sam. Šta je rezultat? Rezultat je dete koje je zaštićeno od sveta, ali ne zna da upravlja svojim unutrašnjim svetom. Pritisak postignuća i strah od neuspeha. Dobro ocenjen test, bravo, to se podrazumeva. Loša ocena, šta se desilo? Dobrodošli u generaciju perfekcionista. Mnogi pripadnici generacije Z imaju utisak da moraju da budu savršeni, da bi bili voljeni, cenjeni i vredni. A u njihovim glavama se vrti mantra. Ako ne budem najbolji, nisam dovoljno dobar. Ako ne uspem, razočaraću roditelj. Oni zapravo žive pod jednim reflektorom ocena, lajkova, postignuća i očekivanja. I kao da imaju check listu gde sve te svoje stvari stalno proveravaju i čekiraju. I ako dodamo tome društvene mreže, gde svi izgledaju kao da stalno pobeđuju i da su stalno srećni, dobili smo psihološku tempiranu bol. Otpornost nije nešto s čim se rodiš. To je kao mišić koji se gradi padanjem, ustajanjem, pokušajima, uspesima, neuspesima, greškama, ponovnim učenjem. Ali kako ga razvijaš ako ti ga niko ne dozvoljava da padneš? Helikopter roditelji rešavaju sve probleme umesto dece. Štiti ih od neuspeha, a nesvesno poručuju ne verujemo ti da ti to možeš sam. Generacija Z bez treninga sa suočavanjem sa porazima često odustaje brzo, upada u anksioznost kad stvari ne idu po planu, beži u svet perfekcionizma gde greške nisu dozvoljene. Otpornost se gradi kroz neuspehe. Neuspeh nije kraj, to je u stvari samo prepreka i to je način stvaranja karaktera. Sistem koji ne prašta greške. Da stvar bude gora, ni obrazovni, ni društveni, ni ekonomski sistem ne ostavlja baš puno prostora za grešku. Testovi se ocenjuju, ali ne uče kako da učiš iz grešaka. Karijere zahtevaju savršene biografije bez rupa. Društvo slavi uspeh, ali krije proces kako do njega doći. Generacija Z zapravo odrasta u sistemu gde je greška kraj i to ih plaši, često i parališe. Šta možemo učiniti?
Prvo, dopustite deci da pogreše. Zvuči vrlo jednostavno, ali je zapravo revolucionarno. Date im prostor da budu nesavršeni i da znaju da ih mi volimo baš takve, nesavršene. Ne rešavati sve umesto njih, ponekad je veća ljubav gledati kako se muče, ali iz toga uče. I što je najvažnije, biti emocionalno prisutan, ne samo logistički, već emocionalno, srčano, posvećen i prisutan, jer generacija Z ne treba tata koji piše mailove profesoru, nego treba tata koji zna da pita kako si. Mislite talas koji dolazi tiho, najpre kao nelagodna misao, pa stezanje u stomaku, pa ubrzano disanje, pa ne mogu više. Eto tako izgleda jedan anksiozni talas kod pripadnika ove generacije. I nije jedan, nije povremen. To su talasi koji ne prestaju, jer svet oko njih tako funkcioniše i ne prestaje. Dok prethodne generacije nisu ni znale šta je anksioznost, zvalo se nervoza, često se rešavalo čajem, generacija Z zna šta je to i pre nego što nauči šta je recimo kredit ili kamata na kredit. Znanje je svuda, ali i ocene su svuda. Učenje više nije samo sedi, uči i položi, nego budi najbolji, idi na takmičenje, budi odličan đak, budi popularan lider u školi, aktivista, sportista. Problem? Pa niko nije pitao dete da li želi da bude sve to istovremeno. I umjesto da škola bude prostor razvoja, ona često postaje jedan izvor stresa, jedna trka bez prestanka, teren za poređenje, generacija pod ocenama. Ova generacija zna da jedan loš test ne znači kraj sveta, ali njihov svet se često tako ponaša. Zašto? Pa jer je sve povezano. Loša ocena, manje samopouzdanja, strah od razočarenja, osjećaj da nisu dovoljni. I ne, nije to samo zbog lenjosti, to je zapravo anksioznost zbog neuspeha u sistemu koji ne vidi greške i gde se greške ne praštaju. Društveni poremećaj i budućnost, nesigurnost. Zamislite da imate 17 godina i da znate sledeće. Planeta gori, niko ne zna da li će biti posla kad diplomiraš, svet je polarizovan, agresivan, konfuzan, a svi ti govore samo se ti fokusiraj na budućnost. A kakvu budućnost? Koju budućnost? Trauma globalnih razmera, pandemije, ratovi, klimatske promene, masovne pucnjave, stalno prisutne informacije o tome na vestima, mrežama, na TikToku, na Twitteru i sve se gleda u realnom vremenu. Mozak mladih kao da nema vremena da odmori. Ova generacija se ne plaši samo mature, plaši se sveta koji se često ruši pri njihovim očima u realnom vremenu. Zamislite da nam neko kaže ti treba da popraviš svet koji mi nismo znali da održimo. Zvuči stresno, upravo to osjećaju mnogi pripadnici ove generacije. Preopterećenost informacijama, nekad si čuo dnevno 10 vesti maksimalno. Danas, pa do 10 ujutru, ova generacija već zna šta je rekla Kendall Jenner, šta se desilo u Gazi, šta AI može da uradi, ko je s kim raskinuo, kakvu terapiju koristi tvoj omiljeni TikToker. Mozak je pod stalnim pritiskom. Mozak mladog čoveka nije dizajniran da stvara toliku količinu informacije u tako kratkom vremenu. Rezultat? U najmanju ruku mentalni premor. To nije mala nervoza. To imam 16 godina i već sam emocionalno iscrpljen. Zamislite ovo. U ruci je telefon, na ekranu poruke, notifikacije, pozivi, srce na storiju, a u grudima praznina. Nisi sam, ali se osjećaš usamljen. To je paradoks 21. veka i srž problema generacije Z. Digitalna povezanost nije isto što je emocionalna povezanost. Generacija Z je zapravo najpovezanija generacija u istoriji, ali istraživanje pokazuje da su isto i najusamljeniji. Više od 60% mladih kaže da se često osjeća usamljeno, čak i kada su među ljudima. Kako izgleda depresija u vremenu svetlucavih ekrana? Depresija u digitalnoj eri nije tako očigledna. Ne izgleda uvek kao crn oblak iznad glave. Često izgleda kao osmeh na selfiju, dok iznutra ključa nemir. Preterano postavljanje sadržaja da bi se osjetili viđeno
ili potpuni nestanak sa mreže jer ne mogu više da gledam kako svi drugi žive. Poruke koje čujemo mogu glasiti: danas ne mogu da ustanem iz kreveta, ali evo smeška za Instagram. Svi mi pišu, ali niko zapravo ne zna ko sam. U gužvi sam, ali sam zapravo potpuno sam. Da li je digitalna bliskost zamena za stvar? Društvene mreže nude osjećaj bliskosti. Like je validacija, komentar je pažnja, repost je pripadnost. Ali to je kao da piješ slanu vodu kad si žedan. Deluje kao rešenje, ali te ne hrani. Jer generacija Z odrasta uz dopamin iz notifikacija, savete o mentalnom zdravlju iz Reelsom, online zajednice kojim znače više nego stvarna školska klupa, i to nije loše sve dok ne izgube kontakt sa stvarnim emocijama, ljudima, telom i vremenom. Međutim, zašto se oni tako često osjećaju nesvaćeni? Zato što često čuju: ma izađi napolje, bit će ti bolje. Šta ti fali, imaš sve. To je samo faza. Umesto podrške dobijaju banalizaciju osjećanja, umesto razgovora tišinu, umesto topline ekran. Generacija Z zna da nešto nije u redu, samo ne zna sa kim da o tome priča. Zašto su društvene mreže dvosekli mač? Pa one su dvosekli mač jer s jedne strane pomažu. Pomažu da se pronađe zajednica, ljudi sa sličnim iskustvom, gde se mogu deliti iskustva i emocije. Možemo se edukovati o mentalnom zdravlju, ali gde odmažu? Stvaraju nerealna očekivanja, uzrokuju emocionalno iscrpljivanje, utiču na poremećen ritam sna, pažnje, motivacije i tako kreće ciklus. Osjećaš se loše, odeš na društvenu mrežu da se utešiš, vidiš savršen život drugih, osjećaš se još gore i onda sve to ponavljaš u krug. Zamislite svet u kojem mladi ljudi ne sede skrštenih ruku čekajući da se nešto promeni. Zamislite svet u kome se 17-godišnjaci pokreću klimatske šetnje, organizuju proteste za ljudska prava i prave virtualne kampanje koje menjaju zakon. Ne zamišljajte. To je stvarnost. To je generacija Z, generacija aktivista, empata, sa osetljivim srcima i jakim porukama. Oni ne pitaju šta će biti kad porastem, oni pitaju kako da živim lepo s puno novca sada. Borba za pravdu i sobe s telefonom. Danas ne moraš da nosiš megafon na ulici da bi bio aktivist. Danas se boriš za prava iz kuće, iz fotelje, telefonom. Kroz hashtag kampanje MeToo, Black Lives Matters, Climate Strike, edukativne TikTok videe, virtualne peticije koje mogu da menjaju zakon. Generacija Z koristi platforme koje su im bliske i pretvara ih u prostore za otpor, edukaciju, ali i mesta nade. Empatija kao pokretačka snaga. Za razliku od generacija koje su učile: a pusti to, nije to tvoja stvar, ne petljaj se, gledaj ti svoje posla. Generacija Z zna da ćutanje je takođe poruka, ali ako vidiš nepravdu i ne reaguješ, ti si saučesnik. I zato ih pokreću rodna ravnopravnost, mentalno zdravlje, prava marginalizovanih grupa, borba protiv nasilja, diskriminacije, klimatskih promena. Ali to nije moda, to je zapravo osetljivost na bol drugih. Oni imaju emocionalne radare podešene na jednu visoku frekvenciju. Oni primećuju šta se dešava oko njih i ne žele da ćute o tome. Aktivizam plus internet potpuno jednako samoći. Internet je za njih alat promene. Ako prethodne generacije nisu imale gde da kažu šta misle, oni i tekako imaju. TikTok za edukaciju, Instagram za podizanje svesti, YouTube za dublje teme, Discord za organizaciju, da, i koriste mreže za zabavu, ali i za revoluciju. Njihova rečenica "to nije moj problem" nije njihova rečenica. Ako nekog boli, to se tiče i mene. Ali, da li je to sve iscrpljujuće? Odgovor je nedvosmisleno da. Kad ti je stalo, ume da boli. Kad se boriš, ume da peče. Aktivizam donosi osnaživanje, osjećaj jednog smisla, uticaja, ali i iscrpljenost, jedan mentalni zamor, empatski zamor, razočarenje i često kritike. Generacija Z gori za promenu, ali se lako izgori, jer svet nije lako promeniti, jer je promena spora, a mnogi ne razumeju. I zato je važno naučiti kako se boriti, a ne izgoreti. Da budemo realni, generacija Z je ubačena u svet pun haosa, kriz, algoritama i očekivanja.
Ali umjesto da klone, oni kažu, u redu, igramo kako znamo, samo mi ćemo promeniti pravila. Otpornost kod ove generacije ne izgleda kao sve u redu maska. Njihova otpornost izgleda kao otvoreno priznanje da im je teško, ali i potraga za rešenjem koje nije uvek očigledno. Oni su meki i žilavi istovremeno. Savijaju se, ali ne pucaju. Novi alati za stara osjećanja. Za razliku od generacije koje su učile pregrizi i ćuti, generacija Z uči oseti, izrazi i pronađe način da se nosiš. Evo nekoliko njihovih oružja otpornosti. Prvenstveno meme terapija. Kad stvarnost boli, generacija Z pravi mim. Ne zato što banalizuju patnju, zato što im humor pomaže da prežive dan. Meme je njihov način da kažu, nisi sam. I ja prolazim kroz isto i smejem se da ne bih plakao. Zatim vođenje dnevnika emocija. Dragi dnevniče, danas sam preživela napad panike i slom algoritma. Zapisivanje osjećanja pomaže im da ih preradi. I ne, nije to staromodno, sada se to zove mental detox na papiru. Zatim koriste mindfulness i meditaciju. Ne morate ih slati u manastir, oni već znaju šta je disanje 4, 7, 8. Koriste YouTube, aplikacije, razne tutoriale. Generacija Z zna da pronađe mir usred digitalnog haosa. Zatim koriste peer support, safe space, online soba za iduvavanje, kao i grupni chat za mentalni reset. Oni ne čekaju sistem da ih podrži, oni prave svoj sistem podrške. Inovativnost u suočavanju sa realnošću. Generacija Z ne čeka gotovo rešenje, oni ih izmišljaju sami. Umesto da idu kod školskog psihologa koji je možda nedostupan, oni gledaju terapeutski TikTok. Ako ih stresira test, pravit će aplikaciju za planiranje učenja. Kad ne mogu da priušte skupe radionice, oni će se organizovati besplatne online panele za mlade. Inovativnost kod generacije Z ne dolazi iz luksuza, dolazi iz potrebe. Kad sistem ne funkcioniše, oni naprave novi. Otpornost. Više nije ćuti i trpi, već vidi, osjećaj, preživi i podeli. Otpornost nije odsustvo boli, to je sposobnost da se nosiš sa bolom i nastaviš. Za generaciju Z to znači otvoreno govoriti o svojim slabostima, tražiti pomoć bez srama, učiti da greške nisu poraz, već kompas. Njihova otpornost nije tiha, ona je kreativna, glasna i ponekad zabavna. Generacija Z piše novu definiciju hrabrosti. To nije više tišina, skrivanje i šapat iza zatvorenih vrata. Hrabrost je sada pričati glasno o onome o čemu su svi ranije ćutali. Generacija Z ne ruši tabue. Oni ih pretvaraju u razgovor. Mentalno zdravlje više nije intimna stvar. To je tema storija, TikTok videa, školskih panela i grupnih poruka. I to nije trivializacija, to je revolucija emocija. Tabuje koje su razbili i hvala im na tome. Prvenstveno terapija je za lude. Generacija Z razmišlja. Terapija je kao teretana za mozak, samo što ovdje tižem prošle traume, a ne tegovi. Zatim, muškarci ne plaču. Generacija Z razmišlja ako muškarac ne plače, gubi kontakt sa sobom, a mi hoćemo da budemo ljudi, ne roboti. Zatim nije važno kako se osjećaš, već šta radiš. Generacija Z, ako ignorišem osjećanja, neću moći da uradim ništa. Ne govori drugima o svojim problemima. Izgledaš slabo. Generacija Z razmišlja, deljenjem se ne slabi, već jača povezanost. Nova kultura, ranjivost jednako je snaga. Ranjivost je dugo bila prljava reč. Danas je to znak emocionalne zrelosti. Ranjivost generacije Z izgleda ovako. Postavljaš granice i kažeš, ne mogu danas. Objašnjavaš da imaš napad anksioznosti, bez izvinjavanja. Kažeš, nisam okej, i to ne moraš da maskiraš osmeh. Oni ne beže od bola, oni ga imenuju. I baš time počinju da ga leče. Brené Brown je rekla, ranjivost nije slabost, to je rizik, neizvesnost i emocionalna izloženost, a bez toga nema hrabrosti. Generacija Z to instinktivno zna i živi. Efekat talasa kad jedan progovori, drugi se ohrabri. Kultura ranjivosti je zarazna, na najbolji mogući način. Kad jedna osoba kaže, i ja idem kod psihologa, neko drugi pomisli, možda ni ja nisam lud, možda sam samo čovek. Škole počinju da organizuju dane mentalnog zdravlja. Brendovi kreiraju kampanje koje govore o ranjivosti. Influenceri dele svoje iskustva sa depresijom, ADHD-om. To nije slabljenje društva. To je buđenje jednog novog društva koje ne traži savršenost, već iskrenost. Od srama do zajedništva. Kada ranije nisi bio dobro, krio si se. Danas, kada nisi dobro, postavljaš story sa rečenicom. Učim da brinem o sebi. Dobiješ 20 poruka. Hvala što si ovo rekao. Rekla. To nije traženje pažnje. To je traženje kontakta.
I to je ljudski. Empatija je nekada značila gledati nekog u oči i reći tu sam, za tebe ne brini. Danas može da izgleda ovako, neko podeli video u suzama, ti napišeš srce u komentaru. Neko drugi odgovori zagrljaj preko ekrana. To nije hladna digitalna forma, to je nova vrsta topline, digitalna empatija. Empatija više ne putuje samo pogledom i dodirom, već i signalima, emotikonima, notifikacijama. Šta je zapravo digitalna empatija? To je sposobnost da prepoznaš tuđe emocije online, odgovoriš sa razumevanjem, stvoriš osjećaj povezanosti bez fizičkog prisustva. Primjeri koji su iz svakodnevnog života generacije Z. TikTok video moja borba s depresijom danas. Komentari. Isto prolazim, tu sam ako ti treba neko da te sasluša. I to nisu prazne reči, to su mala mikropovezivanja koje spašavaju dane, a ponekad i živote. Može li empatija opstati u digitalnom svetu? Verovatno, samo se transformisala. Empatija više nije samo prisutnost, to je i digitalna pažnja. U vremenu preopterećenosti informacijama, klik koji dolazi iz razumevanja vredi više od 10 scrollova iz navike. I da, generacija Z zna da ekran nije isto što i zagrljaj, ali zna i da se ponekad osjećaš viđenim baš kad pročitaš da neko drugi osjeća isto. Digitalna empatija ima potencijal, ali i svoje zamke. Empatija na brzinu, ponekad sve ostane samo na srcu bez stvarnog prisustva. Pomoć na mreži mora biti iskrena, a ne u trendu. Preopterećenost tuđim emocijama, generacija Z je stalno izložena tuđem bolu i to ostavlja. Mreže nisu filter za tuđu patnju. Svakodnevno gutanje tuđe tuge može da izazove emocionalni zamor. Tu je virtuelna bliskost bez stvarne podrške, da. Komentari leče, ali zagrljaj i razgovori licem u lice su i dalje nezamenljivi. Zato je važno ne zameniti realnu podršku virtuelnom utehom. Digitalna empatija plus emocionalna inteligencija jeste neka nova pismenost. Generacija Z razvija novu vrstu emocionalne inteligencije. Zna kako da prepozna emocije u postovima, zna kako da odgovori bez osude, zna da pruži reč utehe, čak i ako je fizički daleko. I to je emocionalna pismenost 2.0. To je nova škola saosećanja i bez učionice. Zamislite svoj mozak kao pregoreli računar. Svi previše otvorenih tabova, svi rade u pozadini, notifikacije iskaču, glasovi s polja iznutra viču, završi zadatke, budi online, izgledaj srećno, postigni nešto. To je svakodnevnica generacije Z. Sve dočekuje da budeš stalno dostupan, a ja želim samo 5 minuta tišine. Živimo u doba stalnog preopterećenja. Preopterećenja informacijama, zahtevima, upoređivanjima, neizvesnošću. Zato je pitanje dana. Kako pronaći ravnotežu, a ne poludeti usput? Šta znači biti preopterećen u realnosti? Pa recimo, mentalno preopterećenje može izgledati ovako. Mnogo otvorenih obaveza u glavi. Mnogo otvorenih aplikacija sa crvenim obaveštenjima. Međutim, emocionalno opterećenje izgleda drugačije. Svi nešto traže, žele, očekuju. Tvoje emocije prelile su čašu, a rezultat osjećanje krivice ako miruješ. A telesno preopterećenje, koje se i najlakše prepozna, neredovan san, neredovna ishrana, nedostatak kretanja. Telo vrišti, zaboravio si na mene. Rezultat, stanje koje generacija Z često naziva burnout bez najave. To izgleda ovako. Nemaš snage, ali ni objašnjenje. Sve te nervira, ali ne znaš zašto. Imaš sve alate, ali ništa ne radiš. Samo želiš da neko pritisne stop. I kako doći do digitalne ravnoteže u svijetu bez pauze? Digitalni detoks, makar na kratko. Ne moraš da nestaneš sa mreža na 30 dana, ali možeš da nestaneš na 30 minuta bez telefona nakon buđenja. Prvi minut dana pripada tebi, a ne društvenim mrežama.
Rituali umjesto rutina. Rutina je obaveza, ritual je podrška. Napravite male jutarnje rituale. Jutarnje disanje, večernje pisanje, 5 minuta gledanja u nešto što prija, ili recimo tehnika jedno po jedno. Multitasking je precenjen, mozak voli monotasking, jedno po jedno sa punom pažnjom. Takođe dopusti sebi i da ne znaš. U haosu želimo da imamo sve pod kontrolom, ali ravnoteža ponekad dolazi kada kažeš ne znam kako, ali idem korak po korak. Emocionalna ravnoteža podrazumeva sposobnost da osjećaš, a da ne izgubiš tlo pod nogama. To ne znači da si srećan sve vreme, ne znači da si smiren u svakom trenutku. Znači da sebi dozvoljavaš pauzu, da naučiš da prepoznaš kada ti je svega dosta, budeš dovoljno hrabar da usporiš. Jer ravnoteža nije luksuz, to je zapravo mentalna samopomoć. Ako generacija Z kaže da su anksiozni, odgovor je ma preosjetljivi ste. Ako kažu iscrpljeni smo, čujemo ma vi ne znate šta je pravo umaranje, lenčine ste. Ako zatraže pomoć, rečeno im je a snađi se, svi prolazimo kroz tako nešto. Ali pitanje nije samo kako se osjećaju mladi ljudi danas, nego ko se stara o tome kako se oni osjećaju. Mentalno zdravlje mladih nije privatna stvar, to je kolektivna, društvena odgovornost. I gde su svi ti odgovorni, odrasli? Uvijek broj jedan je porodica. Roditelji često žele najbolje, ali bez alata, vremena i emocionalne pismenosti. Nisu loši, samo su nepripremljeni za svet u kojem njihova deca odrastaju. Zadatak roditelja nije više samo nahraniti, obući i obuti, već slušati, ne osuđivati i učiti zajedno sa decom o životu. Porodica je prva linija zaštite, ali samo ako zna kako da bude emocionalno dostupna. Kad je u pitanju škola, škola bi trebalo da bude siguran prostor, ali često postaje izvor stresa, pritiska i osjećaja neuspeha. Gde su programi o mentalnom zdravlju? Gde su časovi emocionalne pismenosti? Gde su profesori koji znaju kako da reaguju kad učenik kaže nisam dobar? Znanje bez empatije nije obrazovanje, a ocena bez razumevanja nije napredak. Kad pričamo o mentalnom zdravlju, posebno kad o tome priča sistem, sve češće to zvuči kao trend, hashtag, kampanja, par rečenica na plakatima. Ali kad sklonimo šarene slogane i promotivne spotove, šta zaista ostaje? Prava slika je često tišina. Prva stvar, trebalo bi više da bude psihologa u školama. U mnogim mestima jedan psiholog na celu školu, sad stotine učenika, a jedan psiholog. Kako da sasluša svakog? Kako da uopšte prepozna nečiji tihi poziv u pomoć? I nije to samo broj, to je i osjećaj da nemaš kome da se obratiš. Druga stvar da mladi često ni ne znaju gde i kako da potraže pomoć. Prema istraživanju UNICEF-a samo 18% adolescenata zatraži pomoć od stručnjaka. Zašto? Zato što ne znaju kome da se obrate, zato što ih niko nije naučio kako da traže pomoć bez stida, zato što često imaju osjećaj da će ako progovore biti dočekani sa nepoverenjem ili podsmehom. Treće, sistem mora uvijek da reaguje i kad je najpotrebnije. Statistika kaže da 1 od 5 mladih u Srbiji ima neki ozbiljan poremećaj psihološki. 9% njih je imalo suicidalne misli ili pokušaje, ali ti brojevi često ostanu samo brojevi, a iza svakog broja stoji nečije dete, nečiji brat, nečija sestra, nečija najbolja drugarica. I šta mladi zapravo dobijaju za uzvrat od celog ovog društvenog sistema? Drži se, bit će bolje, proći će, kao da im kažemo, evo ti flaster za polomljenu nogu, pa snađi se. A to nije podrška. To je ignorisanje i očekivanje da se problemi rešavaju sami od sebe. I gde ceo sistem mora da reaguje? I to što pre. Povećati broj školskih psihologa, uvesti specijalne pedagoge. Ne može jedan psiholog da bude i savjetnik i terapeut i vatrogasac za sve probleme.
Potrebni su timovi koji mogu da prate učenike kontinuirano, sa razumevanjem i prisutnošću. Omogućiti pristup psihološkoj, psihijatrijskoj pomoći, ali van bolničkih sistema, to znači savjetovališta, centri za mentalno zdravlje, dostupni i sigurni prostori, bez čekanja, bez stigme, bez osjećaja da si slab ako zatražiš pomoć. I prepoznati težinu statistike. Svaki procenat depresije, samopovređivanja ili pokušaja samoubistva nije apstraktna brojka. To je nečiji svet koji puca i koji se možda još uvek može spasiti. Ali nećemo ga spasiti ako okrećemo glavu i čekamo da se sve samo od sebe reši. I ne smemo više da čekamo. Ne smemo više da se pravimo da mladi moraju da ojačaju sami. I ne smemo više da pričamo floskule, umjesto da donosimo konkretne, jasne, adekvatne mere. Sada važno pitanje, gde smo svi mi odrasli u celoj toj priči? Ne institucije, mi, ti, ja, svi mi. Kad si posljednji put pitao neku mladu osobu kako si? Ali stvarno, ne usput, ne reda radi, već s namerom da slušaš, bez prekidanja, bez, nemoj da preteruješ, bez savjeta koje niko nije traži. Jer istina je, odgovornost nije samo u sistemu. Ona je i u svakom razgovoru, u svakom pogledu punom razumevanja, u svakom tu sam ako ti zatrebam. Šta se dešava kad sve prebacimo samo na mlade? Počinju da veruju da su sami, ostavljeni sebi, prepušteni sebi, da nešto nije u redu s njima, da je traženje pomoći znak slabosti. Istina je drugačija. Mladi ne mogu sami i ne treba da budu sami. Naša dužnost kao odrasli, kao društva, kao sistema jeste da budemo rame, a ne prepreka, da budemo prvi koji će reći u redu je što ne znaš, u redu je što boli, hajde da pričamo o tome, jer zdravlje mladih nije luksuz, zdravlje mladih je temelj naše budućnosti. Zovu ih izgubljenom generacijom. Zovu ih lenjima, slabima, osetljivima. Ali istina je drugačija. Oni su generacija bola koji nije viđen, ali je stvaran. Odrasli su u svetu u kom se sve meri brojevima, lajkovima, pogledima. U svetu koji im govori budi autentičan, ali ne previše. Budi svoj, ali po pravilima drugih. Dok su drugi učili da čitaju knjige, oni su učili da čitaju algoritme. Dok su drugi razgovarali, oni su učili da reaguju na sin. Ali nemoj ih sažaljevati, jer ova generacija zna da plače i da preživi. Zna da padne i da se digne. Zna kako izgleda haos i kako se iz njega napravi umetnost. Oni ne beže od tame, oni je pretvaraju u svetlo. Oni ne traže spasitelje, oni postaju promene koje žele da vide. Mi smo generacija Z, poslednje slovo abecede, ali prva linija fronta za novo doba.